Takulandirani pano pa Lahiri KTV. Pamene timakupasirani mapulogalamu athu osiyana-siyana. Ifa Lahiri KTV chomwe tingakupempheni osasira pa njira odiyoyi. Imvereni mpaka kumapeto. Komanso musayiwale kupanga like, share, komanso subscribe pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyana-siyana. Lero kwabuka nkhani imene akasakula akupempha mtundu wa Malawi komanso His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President wa dziko lino, akuti awakhululuke pa zimene akasakula akhala akuyankhula mu programu yawo ya Timvetse. Tifuna timvenso muna tikambirane muwiri mwathu ndi mzanga ucha Robert Seman kuti kodi akasakulawa akuyenera kukhululukidwa ndi mmene anagwirira ntchito yawo ku MPC. Mzanga Robert Seman, akasakula George Kasakula amene padakali pano ndi Director General MPC akupempha kuti chikhululuko kwa Malawi kuchipani cha DPP komanso kwa President wa dziko lino His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Pokayo professional akuyenera kuti akhululukidwe samaziwa chimene amapanga. Choyambirira ngati professional ndikora anayiwala ntchito yawo chifukwa chonena tukayang'ana amene amayankhula nkhani yokhuza Professor Arthur Peter Mutharika anafika ponena kuti kodi munthu amene akufunira akatumikira Malawi munthu amagona chikhaliro chino munthu onena kuti amayeneka kudzionena kuti ntchito imene iwo ngati anapita pamene paja anapita chifukwa choti amalandira misonkho ya Malawi amene amapatsa. Kwa ine maganizo anga ndikuona ngati si chinthu cha nzeru kunena kuti Malawi akakhululukire chifukwa chonena munthu amene amunyozayo ali ndi banja, ali ndi ana, ali ndi adzukulu amayeneka awalemekeze. Chimodzimodzi lero lomena kunena kuti ayi ndikhululukire akufuna kuti anthu ena akakhululukire chifukwa chonena kuti wadziwa kuti ali ndi banja, ali ndi ana, ali ndi adzukulu. Ndi kuti iweyo wafanana maganizo ndi ine kuti akasakula sakuyenera kukhululukidwa kamba kuti zonse zimene amapangazo amadziwa iwonso pokhala professional, anali managing director ku Times, achoka pamenepo afika ku MPC nga director general. Kuti director general amayenera kufika level imene jayo kumachita kupanga attack personality ya President Professor Arthur Peter Mutharika, munthu kuti president andi banja, andi president, anali president wa chipani, patakali pano president wa ziko. Akasakula amayenera kupanga zimene changa director general MPC. Ndikuona kuti nga director general MPC chimene amayeneka kudziwa, amayeneka kuti ntchito ija amayeneka mapatsa chinyamata kuyeneka kugwira ntchito ija. Koma iwo anali ndi tikanena mosabisa kapena mosapyatira kapena mosalambalala ndionena kuti ndikuti iwo amati akamona Professor Arthur Peter Mutharika mwayo amanyasa ndi chifukwa amapita pamene pachapa kwatsimikizira Malawi kunena kuti iwo mwayo ngati munthu amadana naye chifukwa kumbukira nthawi yake pa hot calendar ali pa Times iwo utagira abwe amapanga Professor Arthur Peter Mutharika pita pa MPC anakapituza chimene anacho kalikalecho ndine sindikumaona ndi amanena kuti ya ndikhululukeni ndikhululuka bwanji peza anamba kumunyosa kuyambira 2020 mpaka na 2025 kumetapita kuma elections. Lero ma elections aja Professor wina ndakanero akhululukira iye zimenezo sizoona. Achitenji akasakula kuti akhululukidwe. Ingati ndipo ndikhulupirira kuti ifeyo ngati nzika za dziko la Malawi chimene ndikuona ndichonena kuti akasakula alowapepesa komano sakuyeneka kupepesa chifukwa chonena kuti munthu amene ampepesayo ndi amene amamunyoza. Kukumbukira bwino lomwe tili pa njamba Professor ananena kuti uthenga wawo anatumiza kujeni Makla kumisa plus iso kwa iwo ngati munthu kuti asiye kwanyoza kumasana asiye kusonza iwo mwayo sakukhulitsidwa ngakhala pepesa unena kuti yakakhala pepesa unena kuti awakhululukira mwana mwayo kupepesa mulibe nzanga anabwera pa TV kuzayankhula kuti ati alandira kalata kuti asiye zipanga zimene zichazo koma anayankhulanso mtudzu wina akuti a professor akwawo phyeza akasakula. Ndilo chaza ndi yani akasakula akaneze kuti akapemphe chikhululuko kuchoka kwa President Professor Arthur Peter Mutharika. Maganizo wako ndi maganizo wanga nzanga pano tikugwirizana kuti akasakula sakuyenera kukhululukidwa. Alibe space na liyonse sakuyenera kukhululukidwa. Sakuyenera kukhululukidwa kuti lero asanene kuti ndikhululukire chifukwa akhala president akanakasana ali president uri bweza kunyozabe palibe chifukwa ndiri chikhululukiro nzanga ndikhulupirira kuti malingana ndi nthawi tibweranso akasakula simukhululukidwa mulibe space mtima wa munthu aliyense. Padali pano ngati nkotheka mwina ngwamba ndikulongeza nkomapita koma chikhululukiro kuchoka ku DPP komanso kwa Professor Arthur Peter Mutharika simuchilandira makoma nonse. Madam Speaker, governments have come and governments have gone for one reason: failing to listen to the voice of the voiceless. When you begin not to hear, I have known now that we are now out of government, and I'm warning you, because if you don't listen, it will be the same thing as we are. I love the president and I would want to say, please, this particular one, let's suspend it for now, so that the voices that are out there should pretend to be listening to. Mukutati mwapambana chisankho chomwe chikubwera pa chiwirichi. Osati titati. Iwe usamati titati. Ungatuze tita secretary. Yayi. Iwe game ndi waja ntolipo. Titati. Mafumu sajiro secretary. Titati ndiye kuti ukanga tukayikira.